الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alhamdulillah, Allah pakor bendar cúkuriya ada gorónor fore, añárar ó bái endor cúkuriya ada gorir, ze bái ende aijja uggwá boro uggwá añárar Rohingya koumor, Rohingya kalcaror onusthan kaim goríbolla himmot afzai goríyore, Allah pakor toufik loiyore onusthan kaim gorí diyé de yiánot Allar cúkuriya ada gorónor fore bái en beggúnor cúkuriya ada gorir. Allah pake añárar bái en zedún mehénnot goríyore ei onusthan kaim goijjé, ítarare jazaye háir ata gorouk. Te bái en ól, añárar Rohingya koum beci uggwá uñca koum, añár nozdik. Añárar language ibá, culture ibá, duniyat incállah taala asé no faribo. Añárar hár decor maze, hár kunar maze añára Rohingya así de tolla, language ibá international language dite giyé. Te añára kodor no gorónor duara, añárar language ibá añí zaite saidde, culture ibá añí zargói, añí zargói sóor maze, kodor no gorónor októr maze, añárar ze bái ende uggwá Rohingya culture or yadgari loi uore mojlis kaim goijjé, yián ekkán boro ze kismot añárar Rohingya loi uore. Asóle yar agottú boro boro bout makul makul hotá ókkol hoiyé, ulama ekram ókkol, mastor ókkol, ar ciyar acarar maze beci makul hotá ókkol hoiyé, eddúr ena. Baki añáttu diyan ekkán hotá hoitó mone hoódde, añára culture ibáre, añára hono hálot maze no buzílum, añára Rohingya ibá, incállah, summa incállah, añára aijja cúru gorí.